Endilla niki añárar diyase Bormar mazé dui tin sair fara miliyóre diyase ekkán primary school, saat fara miliyóre diyase ekkán middle school, gura ek town or mazé ekkán diyan diyase high school, gura 100 200 or mazé ekzon duizonoré diyase fonná foribar access. Sisin dile añárare hadiya de bóli thári añára kúci ói giyói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam diyase Muhammad Ridwan. Añí Bormar mazé Arkanor Maungdaw uttoror Kemmong hoó de iyanor mazé tákitam. Ehón Bangladecor mazé aiyóre Cox's Bazar Rohingya Refugee Camp Kutupalongor mazé así. Elóm hoó de cis íba kiyólla zorurot hoó de iyanor uore zodi añí hoódilla sai. Duniyar mazé elóm zorurot nái de endilla honó manúic, en honó zaga, en honó ham nái. Elóm hoó de cis íbar zoriya ze honó manúice nizoré diyase represent gorí fare, nizor bútore diyase confidence aní fare, nizor future, nizor career ore diyase set gorí fare. Tóile aró elóm zanonor zoriya endilla complex duniya iyanor mazé manúic íbaye diyase cúndor gorí aró solasol gorí fare. Endilla technology ókkol ar duniyar mazé soler de tool ókkol inore diyase asanor sáte estemal gorí fare. Tóile elómor bútore diyase duniyabi elóm asé, dini elóm asé. Añára musolman hásiyotor uore añárattú diyase dini elómore cíka hoó de cis iyan foroz. Kiyólla hoilé Allar hókum, nobir torika mozin soliyóre duniyattú zaiyóre akérotor mazé jonnotoré hásil gorí fara hoó de cis iyan. Iyanolla bóliyóre diyase añárattú hámaka dini elóm cíkon foroz. Ehón duniyabi elómor kéttre hoité zaile duniyar mazé bibinno dec ókkol asé de, hér bútore ze dec ókkole diyase nizor koumoré, nizor decítta ókkolore diyase discrimination, genocide no gorér de héndilla decor mazé asé de thaim thaim inottú. Ítarar future diyase already sorkare diyase taralla uggúa set up gorí raikké. Ítarar decítta manúic inottú elóm fora foré de nizor career ore hon field ore set goijjum hoó de cis iyanore, nizore nize hon zagar mazé represent goijjum hoó de cis iyanolla bóliyóre tarattú fonná fora foré. Ehón añára Rohingya community r context or mazé zodi sai, añárattú elóm fora foré de cúdu lekíbolla de foribólla no. Añára Rohingya community ttú elóm fora foré de fura nizore nize yátoba nizor fura koumor izzotore basaibólla, nizor fura koumor janore diyase basaibólla, nizor fura koumore represent goríbolla, nizor fura koumor uggúa future ore diyase toiyar goríbolla bóli hoiyóre diyase añára Rohingya koumottú diyase ki fora foré? Elóm fora foré. Aró añí zodi hoibólla sai, zendilla niki musolman ókkolottú añárattú diyase dini elóm cíkon foroz, Rohingya koumolla saile hás gorí duniyabi elóm foron héndilla foroz dhíkka óiye. Kiyólla hoó saile, duniyabi elóm no foronor zoriya aziya Borma sorkare diyase añárare endilla national right ottú, human right ottú diyase añárare violate goríyore endilla 1978, 82, 91, 92, 2012, 2016, 2025, 2017, inor mazé diyase añárare genocide gorí faijje de, in diyase physical genocide goijje bar añára faide añárare genocide gorer dinni. Kintu Bormaye zeéñtte independence ore hásil goijje, héñtte lóti ore añárare diyase psychological, añárare diyase systematic genocide ókkol ítara añárare gorí aiyér. Kintu añárattú duniyabi elómor babote malumat hom tákonor zoriya, national right hoó de ibare dú, human right hoó de cis ibare añárattú hom zana tákonor zoriya añára diyase cis inore buzí no fari. Toi in kiyólla buzí no fari, añárattú elómdar hom accíl de tolla. Hoi ekzon elómdar tákileyó añára cis inor against añára voice raise gorí no fari. Kiyólla raise gorí no fari? Ze koum diyase gulami zindigir mazé dhufi táke, koum híbar diyase himmot sar ói zabe. Koum híba nizor uore nizottú hoó fari táke. Tóile héndilla añárar koumottú yó diyase héndilla gulami zindigir mazé dhufi zaite zaite héndilla himmot giyói, confidence giyói, malumat ókkol hári giyói. Mesal, añára uggúa kompanir mazé zodi se job gorí re hoó de óile, uggúa organization mazé job gorí re hoó de óile, añára ham zeéñtte cúru gorí, añára diyase boss loi uggúa negotiate gorí, añí hodún thiañr mac íbar mazé ham gorí me hoóir. Zeéñtte mac céce, añára diyase mone goró añár hotá accíl 20,000 thiañ salary, ehón añára zodi se boss aiyóre mac céce hoó de, dóro tuñí añár fúañti ham goijjó bái 1 mac, tuáñre diyase añí thiañ 10,000 thiañ hadiya dilam. Eén hoó de óile tohón añí añár boss ore sual goríyum de, tuñí añáre 10,000 thiañ ibá hadiya ká dita. Añí ze tuáñr loi negotiate gorí ore ham goijjí de 20,000 thiañ, añí tuáñttú 20,000 thiañ hók fair. Tuñí añáre 20,000 thiañ añár hók no diyóre 10,000 thiañ hadiya dewa hoó de cis ibá, yián to no. Tuñí age añár hók añáre de félo, yar fore tuñí tuáñr hadiyar hotá sinta goijjó. Tóile ehón añára Rohingya koum ibá endilla gulami zindigir mazé dhufi giyói de, añára diyase nizor hók no siní de tolla bóli ore, añáráre tura mura de de híinore hadiya bóli hoiyóre dile añára kúci ói zagói. Zendilla niki añáráre diyase Bormar mazé dui tin sair fara miliyóre diyase ekkán primary school, saat fara miliyóre diyase ekkán middle school, gura ek town or mazé ekkán diyan diyase high school, Guñça 100 200or mazé ekzon duizonoré de asé fonná foribar access. Sisin dile añáráre hádiya de bóli thári añára kúci ói giyói. Kiyá? Añáráttu hókkor babote añára sisin ti hoddúr hók faidde hoddé sisin añáráttu ki no accíl de tálla. Malumat no accíl de tálla, zana no accíl de tálla. Tóile sisin añáráttu malumat tákite, zana tákite, añáráttu duniyabi elóm foronan hámaká foroz dhík óiye. Zate añárar human, añárar hók ki de yíanoré buzí fari, añárar hókkor babote añára awaz tuli fari. Tóile añárar koume túramura elóm fori faijjé de óileyo, Bormar mazé quantity hom óileyo, zará túramura fori faijjé, sailé ítara de asé quality hásil gorí faijjíl. Kintu hom ónor karone, Borma sorkare añárar moka no donor karone, añára fottí ekkánolla awaz tuli no fari de. Eçé kemfor mazé aiyóre sailé refugee fuain de, fonná foredde inore zette observe gorí. For example, kemfor mazé accíl tí añí de asé elómor hédmotor mazé así ekzon mastor hísabe óre. Tóile eçé dekí de fottí góror mazé ekzon duizone de asé hámaká ki goré? Fonná fore. Kintu kibá ehón quantity, quality full education de asé homi giyói. Kiyá? Elóm hoddé sisin ibáre forite elómor kissú academic system asé, procedure or uore de asé fora fore fonná. Hondilla gorí óre fonná fora foribó, hondilla school or mazé za foribó, hondilla mastor ottu fonná fora foribó. Dhoilla bodhoilla de asé system or uore no de tálla bóli óre, añára quality education ar hásil gorí no farir, añárar koumor uore hono impact no foré. Tóile hétolla añárar koumottú quantity re no sai óre, quality hásil gorí, education hásil gorí, koumor uore impact forite academic system loi óre añáráttu ki gora foribó? Zeddúr asé resource héddúr loi óre hámaká cesta gora foribó. Kintu añáráttu available hono resource nai. Available resource nai de karon añára de asé refugee zindigir mazé bosobas gorí, añáráttu available hono resource nai. Toi available resource no tákileyo zeddúr asé héddúr loi óre añára quantity r uore focus no gorí óre, quality r uore focus gorí ólla bóli óre añára fura koumore de asé ki goríyum? Uggwá request goríyum. Kiyólla añára mesal dile buzí fari. Añára de asé 200 tiya loi óre zette bazaror mazé bazar goríbolla zai, mas kinibólla de ba en kinibólla zai, tohón añára de asé sair fañs bar hínore check gorí, sibi sai, hono foñsa ói giyé né, foñsi giyé né, fuka háiye né. Te 200 tiyar ek hottá bazar goittó zai óre zodi se añí sodor foldai giyé de óile, malore tin sair moto check goijjí de óile, no háçile firai di faijjí de óile, uggwá fuar fura zindigi, fua íbar zindigi cúndor ódde óile íbar family, íbar koum, íbar somaz, fura decóre foijjonto lead gorí faribó de héndilla uggwá fuar elómore kiyólla añáráttu de asé ki no, añára yíanore investigate no gorí, fua íba hondilla quality hásil gorí faredde, sisin yíanore añára sai no faittám, zasai gorí no faittám. Tóile añáráttu, añárar koumor uore quality education aiyóre, koumor uore de asé impact foribólla bóli óre, añáráttu de asé hámaká ki gora foribó? Quality education hon torikar uore fa hoddé sisin ibáre añáráttu zasai gora foribó. Añáráttu erada de asé quality education fuare diyum hoddé sisin ibá táka foribó. Ar añára erada goríbar fúañti fúañti Bangladecóttu loi óre international community re yó de asé añí yián request gorí de. Añáráre foila cúrur mazé onora try goró, añárar decór mazé añáráre repatriation gorí dibolla. Yárfore zetodin na onoráttu añáráre repatriation gorí dite cómoi lage, etodin foijjonto añárar kemfor mazé añára at least uggwá generation borbad no zagói de héndilla quality education ore hásil gorí fari de héddur resource óite loi óre héddur access de asé onora añáráre eçé ki gorí do, zu gorí do, yián de asé añí beggúnore de asé ekzon Rohingya youth ar teacher hísabe onorare request goillám. Toi onora de asé fúinno de yiánor mazé cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.